75-imi, 1975-imi, Aasianni realskolemi tredje real naammassagakku, taava naggataamik kantiinami nipilersorluta. Naammassigatta tummeqqakka ammukartaramik aniartorluta tummeqqanik Maasip unitsikkaminga. Taava apeqqutigivaa nuannersualaalaariarluta. Apeqqutigivaa suniarnersunga, Aasianninngaanniit. Taava Qaqortumi teleskolemi atuariartorniarlugu oqarama. Taava malikkumaarpakkit. Taamanikkut angallanniartarnerit taamali ajornakusoq. Ukiut ingerlapput qangarpiaanerpaana. Aasinaat taamanikkut inuusuttuunerup nalaani festerluta ininni unnuakkut. Isillattaartarami inuit. Akornanni iseriataartoq. Qungujussimavoq, qungujussimavoq, malippakkit. Taamani tassa inuuneq ingerlarujuulerpoq. Nallaatimut pantsiukujuttarlutik skippami. Ujunnguaq Tinkalu Maasilu uangalu. Qanoq ilinerpaani tassa Maasi taalliai sammerujoortarlutigit qanoq erinnat aaqqissuunneqarsinnaapput allallu. Allanngortilaartarlugit kisianni amerlasuut nikisingaarnagit torraaqqimmata. Aamma periarfissat killeqarnermut taamanikkut. Katsortarfimmi nipilersortaleratta Carstenip Sommer Aasivimmi 77-imiugunarpoq. Maasi maluginiarsimagamiuk immikkut, immiussimagami normumik ataatsimiinneruulakka peqatigalugu. Taava naluara siunnerfioreersimanersoq immiussiartussasugut Københavnimi. Taava atuarnera naammassimmat iluatsillugu air ground kursusertussaagama Kastrup mittarfissuani. Kursereernera iluatsillugu timerluaqqissaariarami. Københavniliariasaarpugut Islandikkoorluta. Ulf 14 piffissaralugu immiussinermi. Taava immiussivugut. Taava immiussereeratta Ulf 14 qaangiummata. Uanga raatiulerisutut naammassigama Nuummut. Upernavimmi atorfiit tamarmik inuttaqarmata. Ujunnguaq Tinkalu Qaqortumut uterput. Naluaraluunniit Maasi sumunnersoq, immaqa Qaqortumut uterpoq. Taava immiussinnaammassivoq. Unippugut. Susoqaqqinngilaq. Taava Maasi toquvoq 86-imi december 14. Kingorna tigunnguatsiarpoq Ujunnguakkut Tinkalu. Piitsukkut Tjammimi imminut taagorlutik nipilersortalerput, Nipiaroq Festivalimiipput, taama nalunngilara aamma Qaqortoq Paalimi aamma nipilersorput. Ilisarititsisuni ilaavunga taamanikkut Koorinillu ikiulaarlugu. Kisianni nipilersoqqinnissaruit siunnerfiginngilara. Taava ullup ilaani eqqarsaatigileriasaarakku. Nå, usimaappoq palasip tamakkerlugu immiunneqarnikuunngilaq. Nuuterujussuarmik inissaqarneq ajorami taamanikkut. Misilillugu suliniutigilaarallarlara. Taava qujanartumik nipilersortartorpassuit, guitarertartut arlalippassuit allaat Ilulissaninngaanniit Nuummiittarnera iluatsillugu Michael Mortensen immiussivinnguani pinnguarujooratsigu 18 minutsiungajassuaq. Ataasiakkaarisut paarlakaajaattut imatut isumalimmik angakkorlu Hans Egedelu oqallittut sorsuuttut oqaluuttut. Taannartaa sivisoorujussuusinnaasarami ilaatigut nuannersittoorlugu pigaluttuinnartortaratta taamanikkut aamma ilaalaarnissaa naggaserneralu. Taava Maasilu eqqartortarnikuusarput erinarsoqatigiinnguani akunnilaarlunga aamma. Pinngitsoornagu tigulaariffiginngitsoorsinnaanagu originalianinngaanniit klippimininnguaq aamma tassuuna. Qujaniutitut Maasimut. Taava 17-imiugunarpoq saqqummerpoq. Niaqunniiginnaliivillunilu, tassa taamaalilluni kingornatsigu aamma takkulluni una rock-operamik taallugu eqqarsaatissuut. Qujanartumilli iluatsilluarluni. Naaq qianngippa. Ja, uha. Tusaavarput una oqaaserinngisatsinnik oqaasilik. Eqqarsaatit siullerpaat aallartisarput 17-imiunngikkunik 16-imi. Tassami piviusunngortikkusuummerneranut tamanna sioqqullugu eqqarsaataasarnikuugaluit. Taava 17-imi, 19-imi, 18-iunngikkunik 19-imi. Nå, sapiiserluunniit nunat isiginnaartitsivianninngiua. Oqaloqatigimagakku suna pineqarnerlugu. Hans Egede 2021 tikinnerani ukiut 300-nngortussaammata. Arlaatigut malunnartinnissaa siunnerfittut, imatut akerliuallaanngitsumik, illersuivallaanngitsumik, neutraliukannersumik. Taamanikkut pisimasut oqaluttuarinissaat taava piitsukkunneeriarmat palasi. Taanna aallaavigalugu nipilersugassiaq, isiginnaagassiaq, tusarnaagassiaq. Taava Hans Egedemut tunngariarmat Aqqalu Lynge, qujanartumik aamma akuersigami. Taakkua tassa aallaqqaataani pingasuulluta eqqartuisaqattaarpugut. Taamatorsuaq annertutiginissaa takorluunngisaannaavikkaluarakku. Taamaammat inernera tassami malinnaajuaannaavikkaluarpunga akuusaqattaartarlunga kisianni inernera taamatut takullugu. Wow, tupinnaqaaq. Nunarput, nunarsuarmi qeqertat annersaat. Ukiuni tusindiini inoqarsimavoq. Aqqalu imatut utikusatsingaaq tassami ajortumik tigunagu soorunami, nalunngisaqarnermik qanga pisimasunut, uagut eqqarsaatigineq ajukkagut allaat. Soorunami taanna atussagaanni nunat oqaluttuarisaanera qanga avataaninngaanniit tikinneqarnera taakku aallaavigalugu naatsukullammik oqaluttuarpoq ullumimut tikillugu sumut killissimanerput. Oqaluttuarilaarlugu ulluinnarni eqqarsaatigineqarneq ajormat aamma isiginnaartusarnaartullu inuusuttortaqariarmat aamma ilinniutitut aamma. Taanna tassa taamatut naatsunnguamik suliarivaa. Taavalu scenemikkusunngimmat videoliaralugu. Aamma torrallakuttuuinnarlugu. Inuusaaseq assissaqanngitsoq Issittumut naleqqussagaq. Arnat angutillu ikioqatigiinnerisigut pilersitaq siuariartuarnitsinni toqqammavigiuaannarsimavarput. Kalaaliuvunga aamma akusaavunga. Unnia ataataga sanasorsuaq qallunaarsuaq. Anaanagani Kalaffaari. Usimaa, USA-p nunarput pisiariumallarmagu kalaallit ilaasa USA-mut attaveqarnerorusullutik iluatigerpalukkaat. Tapissut taamaapput, immitsinnut sorsuuterujorujussualernikuuvugut annertuallaartumik ila, soorlu ataataa qallunaajuppat, anaanaa qallunaajuppat allatulluunniit. Taava uparuartortinneq, nukinnik atuineq, taavalu aamma taamatut oqarfigitittarput, nakkarsaataasarluni inuttut. Oqaannartoqarsinnaannginnami ullumikkut tamakku eqqartorunnaarlugit nikeriarniarta. Sooruna politikkikkut nikeriarnikuunngitsugut kalaallinut iluaqutaasussaq annertuninngortillugu. Trumpip pisiariumagaluarmagu aamma taanna eqqaaneqartoq. Allaat inuit ilaat nuannattut ila Amerikkarmiunngorlutik immaqa Hollywoodimi filmerpallaarsimallutik tamakku qaanginnarsiuisut sunnertiffigalugit tamakkuninnga inuuneqarusullutik allaat. Immaqa pisuunngujallassasoralutik aamma inuttut. Uffa oqaluttuarisaanerup takutittaraa qernertumimillit, latinerit allallu aamma iluarnerpaamik pineqarneq ajortut ulluni manna tikillugu USA. Tamakku ersersinniarlugit eqqartugassatut, ilai quianartunngortilaarlugit soorlu nalequttat akeerullit. Soorunami suna tamarmi tujorminartuinnaannginnami ilaa. Tamakkuninnga aamma qungajussutaalaarsinnaasunnguanik ilaasoqarpoq. Assullu alutornarluni. Uagut danskit maani nunami niuerneq kisermaatilereeripput. Arfanniat umiarsui pingasut niuerniarlutik Qeqertarsuarmiissimapput. Taakkulu naalagaat itigarami oqarsimavoq aappaagu uteqqinniarlutik sorsuuserlutik. Maani nunasiaatitsinni niuertoqarfiutigut aserorteriartorlugit. Taava niuertoqarfiup naalagaa ilanilu qinnguserlutik Qatsissumukarsimapput. Sakkutuutta umiarsuaa alakkarlugu. Arfanniat inuit tupeqarfiini ujajaasimapput, inuit ungaarlugit qimaatillugit. Taamanikkut pisut aallaqqaataani aallaavigissagaanni imaappoq, illunnut isertoqarpoq takornartamik. Taava angerlarsimasoq qanoq qisuariassava ilaa. Assigiinngitsunik qisuariarsinnaavoq, ilai tikilluaqqusipput, ilai ajattuipput, akulerutissanngilaq uagaani illoraa. Tamakku aallaaviunerupput, qanoq oqartarpat. Oqariartuutit taava oqaluttuaarannguit tamakku aamma immikkut pineqartut Kuupik Kleistip allannikuuai, assullu isumaga malillugu torrallassimallugu. Akersuunnerit qanoq taamanikkut pisoqarpa, ullutsinni qanoq ippugut, ilai akerliunerulaartut, ilai ajorinninngitsut, suna tamarmi inissaqartuusitillugu taamatut suliaavoq. Oqariartuutit assigiinngitsut eqqarsartitsilersinnaasut, allaat taanna aamma eqqaaneqarpoq inuusuttut 16-ininngaanniit 21 tungaanut ukiullit. Ima amerlatigipput, sulisinnaanngitsut, suliffissaqanngitsut, angerlarsimaffeqanngitsulluunniit. Tamakkua eqqarsartitsileramik assigiinngitsunik neriuppunga iliuuseqartoqarumaartoq ilorraap tungaanut, ilorraap tungaa uatsinnut. Naatsunnguamik isumaqartuaannarpunga tassani inissisimanera ajortoq. Nuup qanganisartaa, Nuutoqqamik taasarpaat. Qulaaninngaanniit naalakkersuisoqarfiit tamaasa takusinnaallugit, suna tamaat takusinnaallugu inupparpassuarnut akerliunermik pilersitsisarami, upperisaq aallaavigalugu taamatut pisoqarsinnaanera. Uani oqaasissaqanngilanga tassaniiginnassanersoq imaluunniit peerneqassanersoq imaluunniit nuunneqassanersoq. Soqutaanngilaq. Kisianni nammineerlunga aalajangiisinnaasuugaluarama. Tassaniittariaqarsorinanngikkaluarpoq. Kalaaliuninnut, tulluusimaarutinnut, oqaluttuarisaanitsinnullu ingerlaqqinnissatsinnut isumaga malillugu ajoqutaasinnaasut ilaat. Upperisaq, sakkortunermut, kimeqarnermut, sumiluunniit nunarsuarmi soorunami taamaappoq. Sakkortunermut aqutsineq taanna aallaavigalugu aamma Soorlu Hans Egedekkut suliassartik taamatut aallukkamikku iluatsilluarlugu nunatsinninngaanniit aallarput. Naak kingorna aatsaat iluamik sunniuteqaraluartoq. Nappaassui nassataarinikuuaat. Toqusuamerligaluttuinnarpoq! Simarnerit makkua. Uunertulli annernartigipput. Suna tamarmi soorlu pullattoq. Iisaqarsinnaanngilangaluunniit. Timi tamarmi soorlu ajua! Annernarput oqaluttuarisaanigut eqqarsaatigalugit. Ullumikkut aamma pissutsit taamaapput. Napparsimasoq nuttartut amerlavallaaqaat. Spiralsaga ilanngunneqanngilaq uani showimi suliarinerani tusarsaannginnami. Taava eqqarsarnarpoq sunamita tullia. Nungunniarsarinerpaatigut nalusatsinnik pisuussutit annertoorujussuit namminneq piniarlugit. Nooqartartut amerlatsikkaluttuinnarmata aamma. Hans Egede uanga nersualaartaqaara. Una peqqutigalugu suliakkerneqarami. Nunatsinnukarpoq. Sulianilu ima naammassilluartiginikuuaa ullumikkut kristumiussuseq qiviaannaraanni nunaqarfiit illoqarfiit tamarmik oqaluffeqarput. Ajortuinnaanngillat, suliniutigisartagaa soorlu nulia eqqaassagaanni ila, kalaallinik napparsimasunik, tassami aaqqinnissaa siunnerfigalugu illuminitittarnikuuai, ilai annaasarlugit soorunami. Uummateqarfigivaat kalaallit. Allaat Danmarkimut uterami. Nykøbing Sjællandimiusoraara toquvoq eqqaamanerlunngikkuma. Toqunissaq tikillugu ajuusaarsimavoq kalaallinut taamatut. Oqaasatorusunngikkaluarpara uka paasitigami kisianni taamaaliorsimanini ajuusaarutigisarlugu ugguarisarlugulu. Sakkortuumik pisariaqartarsimagamigit. Inuttut ajunngilaq, ajunngivippoq suliassanik suliariinnaramiuk ila. Suliakkerneqarpoq taamaaliussasoq, taamaammat aappaatigut aamma paasisinnaavakka tapersersuisut inuttullu ataqqillugit. Inunnut taamaappoq. Isumaqataapput, akerliupput, inissaqarpoq, aamma oqallinneq ingerlajuassaaq. Ingasalloqi. Qanoq iliuusiinnaakkat? Ingasak tupinnaqaaq ilumut suliarineqarnera torrangaarma. Qilanaarnikorujorujussuuvunga uanga ima Piitsukkut inuusuttuaraallungalu uanga pikkiginerpaanikuugakkit. Taavalu aamma nunasiaasimaниtsinnut oqaluttuarisaanermut, soorlu ilisimatusarnermut ammaassinnikuulluta uannut, taava isumaqartorujussuugama uannut. Imaattoq. Torrallatarujorujorujussuuvoq aamma oqariartuutaalaat tamatta naligiippugut. Kikkuugaluarutta qanorlu isikkoqaraluarutta. Kinaassuseqarnaq, ilivitsutut misiginaq. Isiginnaartitsisupajuvoq aamma torrassuarsuarami. Aamma taakku aamma qanoq oqassuunga. Inuusuttut nutaat, ila inuusuttut nutaat aamma kiinaagamik erinaallutillu. Qanoq pineq qamuuna imaattoq. Qilerussaarnaq, pikkunaq, nuanneq, tassa taamaasooq. Naa uummannga. Qanoruna atsiortalersimasoq. Aamma tassa. Uummannga. Piitsukkut fanerujorujorujussuugama atsiortikkama. Tassa imaattoq uffaqqissanngilanga. Pissangaginikuuara, pakatsinngilluarisarpunga assaat pikkunaq torrallassimavaa qajassuunnaat. Tamarmik pikkoreqaat aamma erinarsortui torrattorujussuarmik imaattoq saqqummiipput ilaana alutornaqaaq tamanna takoqqunaraluaqaaq. Aamma oqaluttuarisaanitsinnut taanna tunnganera. Qanga ullumimullu tunngasut eqqartorneqarneri. Taavalu ullumikkut aamma pissutsit ilanngunneqarneri assut torrattorujussuartuaq isigaara. Pikkunarpoq, nuannerpoq, malunnarsuarami Uani pisariaqartitagut uku tusaqqittariaqakkagut inuiaqatigiittut, qanoq ataasiusugut, ataatsimoorluta una ilaatigut ila immaqa unittuulaartarnerput, imminut upperivallaarunnaarnerput, qangali sorsuutaat piitsukkut allallu nipilersortartut, uku imatut kulturikkut taamatut takutissinnaanera uppernarsivaa qanoq pisariaqartiginersoq, tassa kulturilerisut, nunatta isiginnaartarfia taamatut aamma kritiskiusumik, qanoq isiginnaartitsisarneq qanoq pingaaruteqartiginersoq. Taamaammat aappassi assorsuaq killitseqqavunga kisianni aamma nukittuallassimasutut misigisimavunga. Tulluusimaaqaanga assut. Nunarput kalaallit sinnerlugu. Naggataatigut aperilaarlakkit. Katuami scenemi qaqigavit inuppassuit qiiaamertippatit. Sequnngereermat arlaannik takorluugaqarpit? Minutsit ataaseq nipaallisimaalaariarlugu akiumaarpoq. Attortinnaqaaq aamma ilakassaakka ingammik Maasi uummaqqunaraluaq ingammik. Naak niperajortippaanga. Isiginnaartutut una misigalugu taallaat qanoq sunniuteqartigisinnaasut qanorlu kimittutigisut. Toqujuvitsut, oqaatsit, kimittuut, ullumimut tikillugu aatsaat iluaavimmik atorfissaqartinneqalersutut misiginarluni. Eqqaamanaqaluni assorujorujorujussuaq. Taava takorluunngisaavinni aamma taamatut pisoqaqattaarami, qaqinikka pinngitsaalisaasumik. Ila oqaatsit aamma qanoq oqassanerpunga. Kisianni takorluunngivikkaluarakku taamani. Amerikkarmiut aamma qanoq oqartarput, I'm sorry. Attortinnaqaaq. Takorluunngivikkaluarakku taama pisoqarnissaa. Paatsiveerullunga. Kisianni eqqarsaatit. Sumiinnerpunga. Sakkortoqaaq. Nuanneqaaq. Tiguartinnaqaaq. Eqqaasarpassuillu ikinngutit toqoqqimagunnikut ilaalinanngullugu. Qujaffigerusuppakka Tinka Abelsen, Ujunnguaq Ilinngiukkeeq, Maasi Lyngiugaluarlu. Qanoq ila sisamakasiulluta Katuami isiginnaartuusimagaluarutta pikkunaq tasiorluta peqqissunnguunitsinni.